दोस्तों ये हमारे पास सैमसंग का F12 जिसका हमको चार्जिंग इशू सॉल्व करना है, जो कि चार्ज नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हम केबल लगा के देख लेते हैं चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा। तो दोस्तों ये मैंने केबल लगा के देख लिए, चार्ज नहीं हो रहा है सैमसंग गैलेक्सी F12। ठीक है, तो सबसे पहले तो दोस्तों हम इसके नीचे की जो प्लेट है वो खोल लेते हैं, क्योंकि नीचे ही हमको चार्जिंग सॉकेट जो है इसका देखना, रिपेयर करना, कौन सी प्रिंट डैमेज है, वो सारी चीज़ें इसमें देखना है। तो हम इसलिए फटाफट से इसके सारे स्क्रू खोल लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमने ये प्लेट निकाल ली, देख लीजिए आपके सामने। ये एंटीना भी निकाल लेते हैं, जो कि नेटवर्क एंटीना, इसको भी हमको निकालना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये देख लीजिए हमने एंटीना निकाल लिया आपके सामने। अब ये रही प्लेट, इसको हमको चार्जिंग सॉकेट इसमें चेंज करना है या फिर रिपेयर करना है, तो वो हम देख लेते हैं फटाफट से किस तरीके से हमको इसको रिपेयर करना है। तो ये रहा आपके सामने चार्जिंग पत्ता, इसको हमको किस तरीके से रिपेयर करना है वो आज आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. There's so many things that I keep in my mind, like a place. There's a reason why all the emotions I built up inside you. Got enough of every melody they all sound the same. From my broken heart, no remedy. Maybe if you stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so free. No, 'cause I'm feeling so free. No, 'cause I'm feeling so, no, 'cause I'm feeling so, no, 'cause I'm feeling so. Like you, be strong to all the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Always looking for more. Always looking for more. Thought you were the one for me. That's why I gave you everything. We're dreaming in the dark. We're nothing more than dust. Search for things that lost. Always looking for more. We'll go through the wastelands, through the highways, and honey, I'll pretend whenever I forget about you. Just wanna live a life without you.
see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. There's so many things that I keep in my mind.